ciao, ciao. Ciao. Dai, Giulio! Bravo, Liri! Bravo! Sono già 45 passe.